Бәдбақтылықның белгісі бұған беш нәрсе. Бісмиллахи рахмани рахим. Алла субханаха хақ табарагат Аллаға бесап хамды санаулар болсын. Пайғамбарымызға мүкәммәл батамам салаваты дұрытлар болсын. Фузайл ибн Иаз рахмалла айтадылар. Беш нәрсе бәдбақтылықның аламатыдар. Бірінші, қалбының қаттықлығы. Икінчісі есе, көзге яш келмәслігі. Үчінчісі, хаясызлік. Төртінчісі есе, дүнияға рахмат. Бешінчісі, ұзын орзу. Ва хайу хавасыларға берілмақлық.